Տէր, որ յերկինս ես, սուրբ եղեցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս յերկինս եւ յերկրի։ Զհաց մեր յանապատով տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոնց պարտաւանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ չարէն, զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Զսաղմոսերգութիւնս եւ զաղաչանս ընկալցի մարդասէրն Աստուած ի հաճոյս բարերար կամաց իւրոց։ Մեր մեղացն եւ մեր բազում յանցանացն թողութիւն շնորհեսցէ, ի չարեաց փրկեսցէ, ի մեղաց պահեսցէ, եւ նմա փառք յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եւ վասն Սրբուհւոյ Աստուածածնին բարեխօսութեանն, Տէր, ընկալ զաղաչանս մեր եւ կեցո զմեզ։ Սուրբ Աստուածածինն եւ զամենայն սուրբս բարեխօս առ Աստուծոյ քարայր երկինց, զի կամեցեալ ողորմեսցէ եւ գթացեալ կեցուցե զարարածս իւր, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Ընկալ, Տէր, զաղաչանս մեր, բարեխօսութեամբ Սրբուհւոյ Աստուածածնին, անարածնորհ միածին Որդւոյ քո, եւ աղաչանօք ամենայն սրբոց քոց եւ ապուրս շնորհքիդ։ Լուր մեզ, Տէր, եւ ողորմեա, ներեա, քաւեա եւ թող զմեղս մեր։ Արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զքեզ ընդ Որդւոյ եւ Սուրբ Հոգւոյդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Մեղայ Աստուծոյ։ Խոստովանեմ առաջի Աստուծոյ եւ Սրբուհւոյ Աստուածածնին եւ առաջի ամենայն սրբոց, եւ առաջի ձեր, յարք եւ եղբայրք, զամենայն մեղս սոր գործեալ եմ։ Քանզի մեղայ խորհրդով, բանիւ եւ գործով, եւ ամենայն մեղօք զոր գործեն մարդիկ։ Մեղայ, մեղայ, աղաչեմ զձեզ, խնդրեցէք վասն իմ յԱստուծոյ թողութիւն։ Ողորմեսցի ձեզ Աստուած զօրն եւ թողութիւն շնորհեսցէ ամենայն յանցանաց քոց, անցելոյն եւ այժմուս, յառաջակայէն փրկեսցէ եւ հաստատեսցէ յամենայն գործս բարիս, եւ հանգուցցէ զքեզի հանդերձեալ կեանս։ Ամէն։ Ազատեսցէ վսցէ զմարդասէրն Աստուած, եւ թողցէ զամենայն յանցանս ձեր։ Տասցէ ժամանակ ապաշխարելոյ եւ գործելոյ զբարիս, ուղղեսցէ եւ զյառաջակայ կեանս շնորհք Սուրբ Հոգւոյն, հզօրն եւ ողորմածն, նմա փառք յաւիտեանս։ Ամէն։ Յիշեսցիր եւ զմեզ առաջի անմահ քարին Աստուծոյ։ Յիշեալ իջիք առաջի անմահ քարինն Աստուծոյ։ Աղաղակեցէք առ ամենայն երկիր, ծառայեցէք Տիրոջն ուրախութեամբ։ Մտէք առաջի նորա ցնծութեամբ, ցաներուք զինա ի Տէր Աստուած մեր։ Արար զմեզ եւ ոչ մէկ էակ, մէկ ժողովուրդ եւ խաչն անօթի նորա։ Մտէք ընդ խորհրդոց նորա խոստովանութեամբ եւ օրհնութեամբ ի յարկս նորա։ Ովսաննա յերկրութեան եւ օրհնեցէք զանուն նորա։ Քաղցր է Տէր յաւիտեան ողորմութիւն նորա, ազգէ մինչեւ ազգ ճշմարտութիւն նորա։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Սուրբ եկեալ զաղաչեցուք զՏէր, զի սովա փրկեցես մեզ ի մեղաց, եւ կեցուցես շնորհիւ ողորմութեան իւրոյ, ամենակալն Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Ի մէջ տաճարիս եւ առաջի Աստուած ընկալ եւ պայծառացեալ սուրբ նշանացս եւ սուրբ տեղւոյս, խոնարհեալ երկիւղիւ եւ երկրպագամէն, զսուրբ, հրաշալի եւ զյաղթող զգալուստդ քո օրհնեմք եւ փառաւորեմք, եւ քեզ ընդ երկնային զօրքսն մատուցանեմք զօրհնութիւն եւ զփառս, ընդ Հօր եւ Սուրբ Հոգւոյն, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Մտից առաջի սեղանոյ Աստուծոյ առ Աստուած, որ ուրախ առնէ զմանկութիւնս իմ։ Սատարանց զԱստուած եւ վերապարանց ի դատաստանի իմոյ։ Հասկէ որ կոչեսցու, հիմակ քո մեղաւորէն նենգաւոր է փրկեա զիս։ Դու Աստուած զօրիչն ես, ընդդէմ մոլացեալ զիս, ընդդէմ զդրում թշնամիս մեղեալ գլխաւոր իմոյ։ Առաքեա, Տէր, զլոյս քո եւ զճշմարտութիւն քո, զի առաջնորդեսցեն ինձ, եւ անցեն զիս ի լեառն սուրբ դէպ ի յարկս քո։ Մտից առաջի սեղանոյ Աստուծոյ առ Աստուած, որ ուրախ առնէ զմանկութիւն իմ։ Խոստովան եղես քեզ օրհնութեամբ, Աստուած, Աստուած իմ։ Արդ ընդէ տրտում ես անցնիմ, կամ ընդէ թուլովէ զիս, դու սա առ Աստուած խոստովանեա նմա փրկիչ երեսաց իմոց Աստուած է։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր հաճեսցուք, օրհնեցուք զԱմենակալն Աստուած զյարեալն մերոյ Յիսուսէ Քրիստոսի, որ արժանի առան զմեզ գալ Տէրոջս փառաբանութեան, եւ երգել զերգս հոգեւորս, Ամենակալ Տէր Աստուած մեր կեցո եւ օրհնեա։ Ի հարկին սրբութեան եւ ի տեղւոջս փառաբանութեան, վեշտակաց բնակարանիս եւ մաքտան գաւառանիս, առաջի աստուածընկալ եւ պայծառացեալ սուրբ նշանացս եւ սուրբ սեղանւոյս, խոնարհեալ երկիւղիւ երկիւղածանեմ զսուրբ եւ զհրաշալի եւ զյաղթող զգալուստդ քո օրհնեմք եւ փառաւորեմք, եւ քեզ ընդ երկնային զօրքսն մատուցանեմք զօրհնութիւն եւ զփառս, ընդ Հօր եւ Սուրբ Հոգւոյն, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Ամենակալ, բարեմաղ եւ մարդասէր Աստուածը բոլորին, դուն տեսանելիներու եւ անտեսանելիներու յօրինողը, փրկողն ու հաստատողը, խնամողն ու բաւարարը, Հօրը հզօր Հոգին, բազկատարած ամենուր, քու դիմացը կանգնած, հեծեծագին գոչումով կը հայցենք քեզմէ, ով ահաւոր։ Թող տնանող ու սաստիկ երկիւղով կու գանք նախբանական այս պատարագը ընծայելու անքննելի զօրութեանը, որ աթոռակիցը, փառակիցը եւ արարչակիցն ես Հօրը, որուն փառքը կը բաժնես առանց երբեք յափշտակելու, եւ քննողն ես Էմմանուէլին Հօրը ծածուկ գլխաւոր։ Այն Էմմանուէլին, որ մեզ ղրկողն է եւ մեզ փրկողը, ամէն ինչի արարիչը եւ կենդանատուն։ Քեզմով է, որ մեզի յայտնուեցաւ միասնական Աստուածութեանը միօրեակ անձնաւորութիւնը, որոնցմէ մին դուն ես, ով անհաս։ Քեզմով եւ քու միջոցովդ բերուող նահապետական տոհմի առաջին շառաւիղները, որոնք տեսանող կը կոչուէին, անցեալն ու գալիքը, եղածներն ու դեռ չեղածները, խօսքի ճամբով մեզի պատմեցին առանց քօղարկելու։ Հոգի Աստուծոյ, Մովսէս քեզ նկարագրեց, թէ քու անսահման զօրութեամբդ ջուրերուն վրայ կը պտըտէիր։ Քու նախախնամական վսեմ շրջելովդ խորհրդաւոր կերպով կը յայտնուէիր եւ գթասրտութեամբդ թեւերուդ տակ առնելով կը պաշտպանես բոլոր անոնք, որոնք մկրտութեան աւազանէն նոր կը ծնին։ Նոյն կերպով եւ օրինակով, նախքան վերջ գալիք տաճարը կանգնելը, դուն ով կարող գոյութենէ գոյութեան բերիր եւ տիրապէս յօրինեցիր ամբողջ սրբութիւնը, բոլոր արարածները, ամէն Առաջին օրը իր կամքին միութեամբ մեզի հնազանդեցաւ, ինչպէս որ իր Հօրը հնազանդեցաւ, ու բնակից Հօրը Որդին, որ իր մարդկութեան օրերուն իր ճշմարիտ Աստուած հռչակեց, հաւասար եւ հաւաքով իր հզօր Հօրը, եւ քեզի դէմ եղած այրութիւնը անքաւելի հռչակեց, եւ քեզի անաղարտ չար գերանները իբր Աստուծոյ դէմ մաքրութիւն կրեցնելով, իր ճշմարտութիւնը շնորհեց, արդարն ու անաղարտը, բոլորին փրկիչը, որ մեր մեղքերուն համար մահուան մատնուեցաւ եւ յարութիւն առաւ մեզ արդարացնելու համար։ Անոր փառքն ու միջոցաւը եւ քեզի բարեփառութիւն ամենակալ Հօրը հետ միասին յաւիտեանս յաւիտենից։ Առ Աստուած հառաչանքով, ամբողջ հոգիով կ'աղաչենք եւ կ'աղերսենք քեզի, ով փառաւոր Արարիչ, անեղծ եւ անստեղծ, անժամանակ եւ փառափոխի, որ անորոշ հեծութիւններով մեզի համար կը բարեխօսես ողորմած Հօրը քով։ Դու որ սուրբերը կը պահես, մեղաւորները կը մաքրես, տաճարը կը դարձնես բարձեալ Հօր կենդանի եւ կենդանացուցիչ կամքին կատարման համար։ Արդ, մեզ ազատէ բոլոր անմաքուր գործերէ, որ հաճելի չեն քու խոնարհութեանդ համար, եւ չտայ որ մեր մեղքերուն իմացական աչքերուն մէջ շիջին շնորհներու լոյսին փայլիւնները, որովհետեւ սորվեցանք թէ մեր աղօթքներով եւ պնդաբոյր ընտիր փառքով է որ մեզի կը միանաս։ Եւ որովհետեւ Երրորդութենէն մէկը կը պատարագուի, եւ միւսը զայն կ'ընդունի, իր անդրանիկ Հոգիին հաշտարար արիւնով հաշտուելով մեզի հետ, իսկ դուն ընդունէ մեր պաղատանքը եւ մեզ կատարեալ պատրաստութեամբ իբրեւ թանկագին օթեւան յարդարէ, որպէսզի երկնաւոր Գառնուկիդ մարմինը վայելենք, առանց պատիժի դատապարտութեան ընդունելով նոր կեանք եւ փրկութիւն պարգեւող այս անմահացնող մանանան։ Եւ այս կրակէն թող հալի մեր գայթակղութիւնը, ինչպէս որ մարգարէին մեղքերը սրբուեցան կենդանի կրակի այն կայծովը, որ հրեշտակը Տէրոջ բերաւ, որպէսզի ամէն բանի մէջ քու փրկութիւնը հռչակուի, ինչպէս Հօրը ողորմութիւնը հռչակուի Որդիով, որ անառակ որդին բերաւ հայրենի ժառանգութեանը եւ մօտիկները առաջ անցուց երկնքի արքայութեան արդար եւ իրաւութեան մէջ։ Այո, այո, ես ալ մէկն եմ անոնցմէ, անոնց հետ ընդունէ զիս ալ, որ կարօտ եմ մեծ մարդասիրութեանը, քու շնորհքով փրկուած, Քրիստոսի արիւնով շահուած, որպէսզի այս բոլորով ամէն ինչի մէջ ճանչցուի, փառաւորուի Հօրը հետ քու համապատիւ Աստուածութիւնը իբր մէկ կամք եւ մէկ իշխանութիւն։ Զի քո է գթութիւն եւ կարողութիւն եւ մարդասիրութիւն, զօրութիւն եւ փառք, յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ եւ ընդ խաղաղութեանս Տիրոջ հաճեցուկն կրկեցո եւ օրհնեա, օրհնեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Տէր Աստուած մեր, որով կարողութիւնդ անքնին է եւ փառքդ անհասանելի, որով օրհնութիւնդ անչափ է եւ գթութիւնդ անփամ, դու զառատ մարդասիրութեանդ քու նայեաց ի ժողովուրդս քո եւ ի տաճարս այսու, եւ արա ընդ մեզ եւ ընդ աղօթակիցս մեր առատապէս զողորմութիւն քո եւ զգթութիւն, զի քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Տէր թագաւորեաց, վայելչութիւնս կեցաւ։ Քո է կարողութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս ամէն։ Եւ ընդ խաղաղութեանս Տիրոջ հաճեցուկ։ Վասն խաղաղութեան ամենայն աշխարհի եւ հաստատութեան Սրբոյ Եկեղեցւոյ Տիրոջ հաճեցուկ։ Վասն ամենայն սուրբ եւ ուղղափառ եպիսկոպոսաց Տիրոջ հաճեցուկ։ Հայրապետին մերոյ, Տեառն Տեառն Արամայ Սրբազնագոյն Կաթողիկոսի կենաց եւ փրկութեան ոգւոյ նորին, զՏէր հաճեցուր։ Զի ողորմած եւ մարդասէր ես Աստուած գորով, եւ քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Alleluia, Alleluia. A reading from the prophet Zechariah. Rejoice greatly, O daughter Zion. Shout aloud, O daughter Jerusalem. Lo, your king comes to you, triumphant and victorious is he, humble and riding on a donkey, on a colt, the foal of a donkey. He will cut off the chariot from Ephraim and the war horse from Jerusalem. And the battle bow shall be cut off, and he shall command peace to the nations. His dominion shall be from sea to sea, and from the river to the ends of the earth. As for you also, because of the blood of my covenant with you, I will set your prisoners free from the waterless pit. Return to your strongholds, O prisoners of hope. Today I declare that I will restore to you double, for I have bent Judah as my bow. I have made Ephraim its arrow. I will arouse your sons, O Zion, against your sons, O Greece, and wield you like a warrior's sword. Then the Lord will appear over them, and his arrow go forth like lightning. The Lord God will sound the trumpet and march forth in the whirlwinds of the south. The Lord of hosts will protect them, and they shall devour and tread down the slingers. They shall drink their blood like wine, and be full like a bowl, drenched like the corners of the altar. Amen. Ալէլուիա, ալէլուիա։ Ընթերցում Պօղոսի առաքեալի Փիլիպպեցիներուն նամակէն։ Միշտ ուրախ եղէք Տիրոջմով, դարձեալ կ'ըսեմ, ուրախ եղէք։ Բոլորին հանդէպ ազնիւ եղէք, շուտով Տէրը կու գայ, որեւէ բան թող չմտահոգէ ձեզ, այլ միշտ ձեր աղօթքներուն եւ աղաչանքներուն մէջ գոհաբանութեամբ Աստուծմէ խնդրեցէք ինչ բանի որ կարիքը կը զգաք, եւ այն ատեն Աստուծոյ խաղաղութիւնը, որ միտքով կարելի չէ հասկնալ, խաղաղ պիտի պահէ ձեր սիրտերն ու միտքերը, որոնք Քրիստոս Յիսուսի միացած են։ Ալէլուիա, ալէլուիա։ Տէր Աստուած մեր, երեւեցաւ մեզ, արարէ տօն ուրախութեան, կախ առ մինչեւ անկիւնը սեղանոյ։ Ալէլուիա, օրհնէ։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Երկիւղածութեամբ վարուք։ Յիսուս Քրիստոսի Աւետարանը Մատթէոսի համաձայն։ Մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի գալստեան մասին։ Երբ Յիսուս եւ իր աշակերտները Երիքովէն դուրս կ'ելլէին, մեծ բազմութիւն մը հետեւեցաւ իրեն։ Ճամբու եզերքին նստած երկու կոյրեր, երբ լսեցին, որ Յիսուս կ'անցնի, սկսան աղաղակել. «Ողորմէ մեզի, Յիսուս, Դաւթի որդի»։ Յիսուս կանգ առաւ, իր մօտ կանչեց կոյրերը եւ հարցուց. «Ի՞նչ կ'ուզէք որ ընեմ ձեզի»։ Ատոնք պատասխանեցին. «Տէր, թող մեր աչքերը բացուին»։ Յիսուս գթաց եւ անոնց աչքերուն դպաւ։ Կոյրերը անմիջապէս սկսան տեսնել եւ հետեւեցան Յիսուսի։ Երբ Երուսաղէմի մօտեցան եւ հասան Բեթփագէ, Զիթենեաց լերան կողին, Յիսուս իր աշակերտներէն երկուքը ղրկեց, անոնց պատուիրելով. «Գացէք սա դիմացի գիւղը եւ անմիջապէս հոն կապուած էշ մը պիտի գտնէք իր աւանակին հետ, քակեցէք եւ ինծի բերէք, եւ եթէ մէկը առարկէ, ըսէք՝ Տէրը պէտք ունի, եւ անմիջապէս թոյլ պիտի տան ձեզի»։ Ասիկա պատահեցաւ, որպէսզի իրականանայ ինչ որ Տէրը ըսած էր մարգարէին բերնով. «Երուսաղէմի ըսէք. ահա թագաւորդ քեզի կու գայ, անիկա հեզ է, նստած իշու մը աւանակին վրայ»։ Աշակերտները գացին եւ կատարեցին ինչ որ Յիսուս պատուիրեց իրենց, բերին էշն ու աւանակը եւ իրենց վերարկուները անոնց վրայ դրին։ Ապա Յիսուս նստաւ աւանակին վրայ։ Ժողովուրդէն շատեր իրենց վերարկուները կը փռէին եւ կը տարածէին ճամբուն վրայ։ Ուրիշներ ծառերէն ոստեր կը կտրէին եւ կը տարածէին ճամբուն վրայ։ Եւ ամբողջ բազմութիւնը, որ թափօրին մէջ Յիսուս առջեւէն կ'երթար կամ կը հետեւէր իրեն, կ'աղաղակէր. «Օրհնութիւն Դաւիթի որդիին, օրհնեալ է ան, որ կու գայ Տիրոջ անունով, օրհնութիւն Բարձրեալին»։ Երբ Յիսուս Երուսաղէմ մտաւ, ամբողջ քաղաքը դրդուեցաւ։ «Ո՞վ է ասիկա», կը հարցնէին քաղաքի բնակիչները, եւ ամբոխը կը պատասխանէր. «Ասիկա Յիսուս մարգարէն է, Գալիլիայի Նազարէթ քաղաքէն»։ Ապա Յիսուս տաճար մտաւ եւ դուրս վռնտեց բոլոր անոնք, որոնք տաճարի շրջափակին մէջ առուծախ կ'ընէին, լումայափոխներուն սեղանները եւ աղաւնավաճառներուն աթոռները շրջեց եւ ըսաւ անոնց. «Սուրբ Գիրքերուն մէջ գրուած է. "Իմ տունս աղօթքի տուն պիտի կոչուի", մինչ դուք զայն աւազակներու որջի վերածած Մարիամայ Սրբոյ Սերոբով Սրբոյ, որ առեալ մարմին, հոգի եւ միտք, եւ զամենայն որ ինչ է ի մարդ, ճշմարտապէս եւ ոչ կարծեօք, չարչարեալ, խաչեալ, թաղեալ, երրորդաւոր յարուցեալ, երգեալ երկինս նորին մարմնով, նստաւ յաջ մեր Հօր, թաղեցեալի մարմնով եւ փառօքով, ի թատերս կենդանից եւ զմեռեալս, որոց թագաւորութեան ոչ վախճան։ Հաւատամ եւ ի Սուրբ Հոգին, բանիւ եւ ի կատարեալ, որ խօսեցաւ հօրէց եւ մարգարէից եւ աւետարան, որ է ի Յորդանան քարոզեաց առաքեալսն եւ բնակեցաւ Յիսուսն։ Հաւատամ եւ ի միայն ընդհանրական եւ առաքելական Սուրբ Եկեղեցի, ի մի մկրտութիւն, ապաշխարութիւն, ի քաւութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց, ի յարութիւն մեռելոց, ի դատաստան։ անօթ եւ անօթ, փառք առ ջուր երկինս եւ կեանք յաւիտենական։ Իսկ որ ասեն երբեմն յորժամ չէր Որդին, կամ է երբեմն յորժամ չէր Սուրբ Հոգին, կամ թէ ոչ չէ ի ցեղէն, կամ յայտնութիւն ասեն ի ներս Որդին ասել կամ Սուրբ Հոգին, եւ թէ փոփոխելիք են կամ այլայլելիք, զանպիսիս նզովէ կաթողիկէ եւ առաքելական Սուրբ Եկեղեցի։ Իսկ մենք փառաւորեսցուք, որ յառաջ քան զյաւիտեանս երկիր մաքառելով Սրբոյ Երրորդութեան եւ միոյ Աստուածութեան, Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեանս Տէրը աճեցուք։ Եւ եւս հաւատով աճեցուք եւ խնդրեցուք ի Տէրն Աստուծոյ եւ փրկէ մեզի Քրիստոսէ, ի ժամուս պաշտման եւ աղօթքին։ Որպէս զի արժանաւորք եղիցուք գոհութեամբ փառաւորել զքեզ ընդ Հօր եւ Սուրբ Հոգւոյն, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ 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 Խաղաղութեամբ քո, Քրիստոս Փրկիչ մեր, որ ի վեր է քան զամենայն միտս եւ զբանս, ամրացո զմեզ եւ աներկիւղ պահեա յամենայն չարէ։ Հաւասարեա զմեզ ընդ ճշմարիտ երկրպագուս քո, որ հոգւով եւ ճշմարտութեամբ քեզ երկիր փառաբանեն, վասն զի ամենասուրբ Երրորդութեանդ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից, օրհնեա Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս։ Ամէն։ Օրհնեա Տէր Աստուած օրհնեսցէ զամենեսեան։ Ամէն։ Աստուծոյ մեր ուխտուիր, ձայնիւ քաղցրութեամբ զերծօրք եւ Հօր։ Համբարձէք իշխանքս դուռս դէպի վեր, համբարձէք դուք թագաւոր փառաց։ Ո՞վ է սա թագաւոր փառաց եւ Տէր զօրութեանց։ Սա այս է թագաւոր փառաց։ Օրհնեալ, երգեալ, անուամբ եալ, օրհնեալ, որ երկիր երկրաւորց ես, Ովսաննա ի բարձրութիւն։ Եւ եւս խաղաղութեան զՏէր աճեցուր։ Եւ եւս հաւատով եւ սրբութեամբ կացուք աղօթք առաջի սրբոց Աստուծոյ, կեցուցէ եւ օրհնեցի։ Փառքով եւ մարդասիրութեամբ Տեառն մերոյ եւ Փրկչին Յիսուսի Քրիստոսի, ընդ որում քեզ Հօր, միանգամայն եւ Որդւոյն Սրբոյ, վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանց յաւիտենից ամէն, խաղաղութիւն, ամենեցուն։ Եւ Յարուցացուր, երկիւղիւ կացուր, բարւոք կացուր, եւ նայեցարու զգուշութեամբ։ Պատարագ Քրիստոս մատչի անարատ գառն Աստուծոյ։ Սէր եւ աստուածային սրբարար զօրութիւնն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ եղիցի ընդ Ամենայն իմաստութեամբ եւ զգուշութեամբ ի վեր ընծայեցուցէ զմիտս ձեր աստուածային երկիւղի։ Եւ գոհացարու կ'զի առնէ բոլորով Սրբասացութեամբ օրհնել նմա եւ համարձակապէս գոչելով աղաղակել ընդ նոսին եւ ասել. Որ վասն ձեր եւ բազմաց բաշխի ի քաւութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց։ Արբէք ի սպանէ ամենեքեան, այս է արիւնն իմ նորոյ ուխտի, որ յհագս ձեր եւ բազմաց հեղանի ի քաւութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց։ Եւ զքոյս ի քոյոց քեզ մատուցանեմ, ըստ ամենայնի եւ յաղագս Անդատապարտութիւն, ի քաւութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց։ Սուրբ Հոգւոյն Մարիամու եւ Յովհաննու Մկրտչին, Ստեփանոսի նախավկային եւ ամենայն սրբոց, եղից ի յիշատակ Յիսու պատարագ սաղաչեմ։ Առաքելոց սրբոց, մարգարէից, վարդապետաց, մարտիրոսաց եւ ամենայն հայրապետաց սրբոց, եղից ի յիշատակ Յիսու պատարագ սաղաչեմ։ Օրհնեալ, գովեալ եւ փառաւորեալ, հրաշալի եւ աստուածաւոր, գալստեան Քրիստոսի երկիր պահակաւէ։ Առաջնորդացն մերոց եւ առաջին լուսաւորչացն սրբոց Թադէոսի եւ Բարթողոմէոսի առաքելոցն եւ Գրիգորի Լուսաւորչի, եղից ի յիշատակ Յիսու պատարագ սաղաչեմ։ Միածնացելոց սրբոց, առաքինասէր եւ աստուածոյցն կրօնաւորացն Պօղոսի, Անդոնի, Պօղո Մակարայ, եղից ի յիշատակ Յիսու պատարագ սաղաչեմ։ Թագաւորաց հաւատացելոց սրբոց, Աբգարու, Կոստանդիանոսի, Տրդատայ եւ Թէոդոսից, եղից ի յիշատակ Յիսու պատարագ սաղաչեմ։ Ընդհանուր ամենայն հաւատացելոց, արանց եւ կանանց, ծերոց եւ տղայոց, եւ ամենայն չափու հասակի հաւատով եւ սրբութեան ի Քրիստոս ննջեցելոցն, եղից ի յիշատակ Յիսու պատարագ սաղաչեմ։ Եւ զառաւել զեպիսկոպոսապետն եւ զպատուական հայրապետն ամենայն հայոց, զտէրտէր Գարեգին Շնորհազարդ կաթողիկոս, եւ զեպիսկոպոսապետն մեր, եւ զպատուական հայրապետն ամենայն հայոց Մեծի Տանն Կիլիկիոյ, զտէրտէր Արամ Շնորհազարդ կաթողիկոս, եւ Երուսաղէմայ առաքելական աթոռոյն պատրիարք, զտէր Նուրհան սրբազան արքեպիսկոպոս, եւ Կոստանդնուպոլսոյ պատրիարք, զտէր Սահակ սրբազան արքեպիսկոպոս, շնորհեցցես մեզ ընդ երկայնաւուրց ուղիղ վարդապետութեան։ ամենայն աշխարհի։ Սրբոյ եկեղեցւոյ եւ ամենայն ուղղափառ եպիսկոպոսաց եւ եպիսկոպոսապետի մերոյ եւ պատուական հայրապետի ամենայն հայոց, տեառն, տեառն Գարեգին սրբազնագոյն կաթողիկոսի եւ եպիսկոպոսապետի մերոյ եւ պատուական հայրապետի ամենայն հայոց, Մեծի Տանն Կիլիկիոյ, տեառն, տեառն Արամայ սրբազնագոյն կաթողիկոսի եւ վիճակից մերոյ բարեջան առաջնորդ, տեառն Անուշաւանայ սրբազան եպիսկոպոսի, որ զպատարագս մատուցանէ։ Եւ վասն զօրութեան եւ յաղթութեան թագաւորաց քրիստոնէից եւ իշխանաց բարեպաշտից, աղաչեցուր եւ խնդրեցուր եւ վասն հոգւոց հանգուցելոց եւ առաւել վասն հանգուցեալ րաբունապետացն մերոց եւ շինողաց եկեղեցւոյն եւ որ կնքովանեալ սորին եւ հանգուցեալ։ Ազատութիւն եղբարց մերոց գերելոց եւ շնորհ յառաջիկայ ժողովրդեանց հանգիստ հաւատոյ եւ սրբութեան ի Քրիստոս կատարելոց։ Եղիցին յիշատակ ի սուրբ պատարագ աղաչէ զամենայնի եւ աղաք զամենեցուն։ Եւ եղիցի ողորմութիւն մեծիս Աստուծոյ եւ Փրկչիս մերոյ Յիսուս մատուցանան, աս փոխանակն առաքեսցէ առ մեզ զշնորհ եւ զպարգեւսորդ Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Սիրելի հաւատացեալներ, նախքան իմ հոգեւոր խօսքը, պարտք կը զգամ Սրբոց Սուրբ Ստեփանոս եկեղեցւոյ համայնքին եւ առհասարակ Մեծագոյն Պոսթընի հայութեան, հոգեւոր հովիւ, հոգաբարձութեան, մեր բոլոր քոյր կազմակերպութիւններուն, Սուրբ Աթոռիս Նորին Սուրբ Օծութիւն Տէրտէր Արամ Առաջին Կաթողիկոսի հայրական ողջոյնները։ Այս առաւօտ, երբ Վեհափառ Հօր հետ խօսեցայ եւ յայտնեցի, թէ Աստուծոյ շնորհքովը պիտի աղօթակից ըլլամ ձեզի, Վեհափառ Հայրը յայտնեց իր հայրական ողջոյնները Մեծագոյն Պոսթընի այս համայնքին եւ եկեղեցական, եւ գաղափարական, մշակութային, բարեսիրական, երիտասարդական բոլոր միութիւններուն իր հայրական ողջոյնները։ Վեհափառ Հայրապետը միշտ ալ, երբ ներկայ եղած է այստեղ, իր սրտի խորքէն յայտնած է, որ այս գաղութը կայ ու կը մնայ որպէս բաբախուն սիրտը մեր հայ կեանքին։ Եւ այսօր Ծաղկազարդի տօնին առիթով կը մաղթէ նաեւ, որ այդ սիրտը միշտ ըլլայ բաբախուն, որպէսզի առողջ ըլլայ մեր այս համայնքը։ Նաեւ պարտք կը զգամ Ազգային Առաջնորդարանի Կրօնական եւ Քաղաքական ժողովներու կողմէ ողջունել եկեղեցւոյդ հովիւ գերապատիւ Տէր Հրանդ Ծայրագոյն վարդապետը, պատուական հովիւ Տէր Անդրանիկ Աւագ քահանան, հոգաբարձութիւն, յարակից մարմիններ եւ բոլոր մեր քոյր կազմակերպութիւնները, որոնք միշտ եւ միշտ մշտարթուն պահակներ մեր եւ հոգեւոր եւ նաեւ աշխարհիկ կեանքի տարբեր երեսներուն պահապանները, հոգատար են միշտ արթուն կերպով կը հսկեն, ըստ կարելւոյն մեր կեանքի տարբեր-տարբեր փոթորիկներուն դէմ դիմակալելու։ Եւ ես որքան ուրախ կը զգամ, երբ կու գամ այստեղ պատարագի։ Կրնաք երեւակայել, երբ երկու սարկաւագ եւ ուրարակիր, Յակոբ սարկաւագը եւ Աւետիս կիսասարկաւագը, հոգ չէ թէ դատարկ է եկեղեցին, եւ սակայն հաւատալով, որ Աստուծոյ ներկայութիւնը, հրեշտակներու ներկայութիւնը կայ, անոնք արդէն ժամասացութիւն կը կատարեն։ Կը կատարեն այն աղօթքները, որոնք 2000 տարիներ մեր հայրերը մեր վանքերու մէջ կատարած են։ Հոգ չէ թէ այդ վանքերէն շատերը այսօր դժբախտաբար քանդուած են, կորսուած են, ախոռի վերածուած են, թանգարանի վերածուած են։ Եւ սակայն աղօթքը կայ ու կը մնայ։ Նիւթեղէն ամէն բան կրնայ քանդուիլ, կորսուիլ, մեր աչքերէն աներեւութանալ։ Եւ սակայն Աստուծոյ ներկայութեամբ աղօթքը, շարականը, հոն ուր հայ եկեղեցի կայ, հոն ներկայութիւն է մեր պատմութիւնը, մեր ներկայ կեանքը, մեր ապագայի տեսիլքները։ Հայ եկեղեցին, սիրելի հաւատացեալներ, դուք ամբողջութեամբ կը ներկայացնէք ոչ միայն եկեղեցւոյ մէջ, այլ նաեւ ձեր ընտանիքներու մէջ, ձեր գործատեղիներուն, ամէն մէկ մարդ ձեր աչքերուն մէջ, ձեր վերաբերմունքի մէջ, ձեր խօսքերուն մէջ պէտք է զգայ, որ դուք հայ քրիստոնեայ էք։ Եւ ահա թէ ինչու համար, երբ այս երկու սարկաւագ եւ կիսասարկաւագները կ'աղօթէին, իմ սիրտս հրճուեցաւ, ուրախութեամբ լեցուեցաւ տեսնելով, որ թերեւս ոչ թէ այն ինչ որ մենք կը կարծենք եկեղեցին ծերունազարդ քահանաներով կը կառավարուի, այլ մեր ապագան խորհրդանշող երիտասարդներով։ Այս երիտասարդներն են եւ անոնց օրինակով հետեւող բոլոր երիտասարդները, որոնք մեր հայ ժողովուրդի ուխտագնացութիւնը կեանքէն դէպի յաւիտենական կեանք պիտի առաջնորդեն Սուրբ Հոգիի ղեկավարութեամբ։ Թող որ Աստուած միշտ այդ ներկայութիւնը երիտասարդութեան եւ նաեւ տարեցներու իմաստութեամբ առաջնորդեն մեզ ամէնքս։ Այսօր քրիստոնեայ աշխարհը կը տօնախմբէ Ծաղկազարդի տօնը, առհասարակ ծանօթ որպէս Արմաւենեաց կիրակի, ինչ որ արդէն դուք անգլերէնէն կրնաք շուտով թարգմանել որպէս Palm Sunday։ Եւ սակայն հայ եկեղեցին անոր տուած է շատ աւելի այսպէս բնութեան ամենահարուստ պատկերը, ոչ միայն զայն կոչելով Արմաւենեաց կիրակի, այլ նաեւ Ծաղկազարդի կիրակի։ Այն օրը յիշատակելով, երբ Քրիստոս իր հրաշքներու ձեւով մը լաւագոյնը, գերագոյնը կատարելով, ոչ միայն հիւանդ մը բժշկելով, ոչ միայն պարզ անմիջական կարճ ժամանակի միջոցէն առաջ մեռել մը յարուցանելով, այլ չորս օրերու արդէն մեռեալի մը կեանք տալով։ Բժշկութիւնը կրնայ միշտ ալ առարկել, որ կայ ժամանակաւոր այսպէս մահ մը, որ սրտի տրոփիւնները կը դադրին եւ սակայն դարձեալ կրնայ աշխատիլ։ Եւ սակայն չորս օրուայ մեռելը արդէն իսկ յարուցանել կը նշանակէ մեր գիտակցութենէն, գիտութենէն, հասկացողութենէն ամբողջովին վեր է։ Եւ ինչ որ սակայն մեզի համար անըմբռնելի է, անկարելի է, Աստուծոյ համար կարելի է, որովհետեւ եթէ ան որ ոչինչէն ստեղծեց այս անհուն եզերքը եւ կեանքի աղբիւրն է, նոյն ինքը կրնայ դարձեալ մեռելները յարուցանել։ Եւ երբ ան Բեթանիայէն, անոնք որոնք Երուսաղէմ գտնուած են, գիտեն թէ Հանդիպակաց բլուրն է, ուր կ'իջնեն դէպի ձոր եւ ապա կը բարձրանան դէպի Երուսաղէմ, Քրիստոս իր նախ 12 աշակերտներով։ Եւ ապա թափօրը կը սկսի բազմանալ, կ'աճի, կը զարգանայ, այնպէս ինչպէս նախ վտակ մը կը հոսի, գետակ մը կը հոսի, եւ ետքը կը միանայ ուրիշ աւելի մեծ գետի մը, եւ այդ ձեւով աւելի առատ եւ յորդահոս կը դառնայ, նմանապէս այդ թափօրը կը սկսի աճիլ ու զարգանալ մանուկներով, պատանիներով, որոնք յաղթական երգը ամենագեղեցիկ, պարզ գովերգութիւն մըն է։ Ովսաննա, օրհնութիւն որդի Դաւթի, օրհնեալ ես, որ եկար եւ պիտի գայ։ Սիրելի հաւատացեալներ, որդի Դաւթի արդէն իսկ այդ մանուկները, պատանիները երգելով, անոր մէջ կը տեսնէին թագաւոր մը։ Թագաւոր մը, որ սակայն իր պարզութեամբ կու գար։ Ամէնքս ալ, վստահաբար, նոյնիսկ եթէ ականատես չենք ըլլար անմիջական կերպով թագաւորի մը, նախագահի մը այցելութեան, գոնէ հեռատեսիլէն կը տեսնենք, թէ ինչպիսի հսկողութիւն կ'առնուի, ինչպիսի ոստիկաններու թափօր մը կը կազմուի, ինչպիսի ապահովութիւն ձեռք կ'առնուի։ Եւ բաղդատենք, բաղդատենք այն ինչ որ մեր օրերուն կը կատարուի, եւ այն ինչ որ այս պարզ թափօրը, ժողովրդանուէր թափօրը Բեթանիայէն մինչեւ Երուսաղէմ կը յառաջանայ։ Մանուկներ, պատանիներ, ծերեր իրենց զգեստները կը հանեն եւ կը փռեն գետինը, եւ արմաւենիներով եւ ծաղիկներով միշտ անիկա կը դիմաւորուի եւ կը յառաջանայ Երուսաղէմ։ Վստահ եմ, անոնք, որոնք առհասարակ բոլորս վստահաբար եկած ենք Միջին Արեւելքէն, պիտի յիշեն, թէ ինչպէս երբ բացառիկ առիթներով կաթողիկոսը, ըլլայ անցեալի կաթողիկոսներ, Զարէ, Խորէն, Գարեգին եւ ներկայ կաթողիկոսական կաթողիկոս, երբ այցելէ գաղութ մը, ըլլայ Լիբանան, յատկապէս Հալէպ, Թեհրան եւ այլ բաժիններ, ժողովրդային այնպիսի բնական, գեղեցիկ մթնոլորտ մը կը ստեղծուի եւ պատշգամբներէն գորգեր կը փռուին, եւ գետինները գորգեր կը փռուին, եւ ամէն կողմէն բրինձներ, շաքարներ, ծաղիկներ կը թափին, եւ այս բոլորը ցոյց կու տայ ժողովրդական այն սէրը, որ կ'արտայայտուի այս պարզ բաներով, եւ որոնք սակայն միայն ու միայն սէր, վստահութիւն կը յայտնաբերեն։ Եւ ահաւասիկ այդ նոյն պատկերն է, որ 2000 տարիներ առաջ այդ մանուկները, երեխաները, տարեցները ցուցաբերեցին Քրիստոսի հանդէպ, որ, ինչպէս ըսի, հեռու է պաշտօնական ամէն երեւոյթներէ, եւ որ սակայն միայն ու միայն պարզութիւն է, գեղեցկութիւն է, անկեղծութիւն է, եւ այդ բոլորի մէջը Աստուած եւ մարդ է, որ իրարու կը հանդիպին։ Հետեւաբար, Ծաղկազարդի եւ ինչպէս նաեւ Արմաւենեաց այս կիրակին, սիրելի հաւատացեալներ, մեզ ամէնքս կը հրաւիրէ ըլլալու այն ինչ որ բնութեան պէս պարզ, մենք եւս կարենանք Աստուծոյ ներկայանալ մեր մաքուր եւ պարզ հոգիով։ Ծաղիկները առհասարակ թէեւ գեղեցիկ են իրենց գոյնով, անուշաբոյր են, եւ սակայն անոնցմէ ամէն մէկը ունի իր հոգեւոր իմաստը։ Անոնք կը խորհրդանշեն խոնարհութիւն, հեզութիւն, ողջմտութիւն, ողջախոհութիւն։ Եւ հետեւաբար, Աստուած կը գնահատէ ամէն անոնք, որոնք իրենց սրտով եւ հոգիով իսկապէս այդ առաքինութիւնները կը շնչեն եւ նաեւ կ'արտայայտեն, կ'արտաբուրեն։ Այս առտու Հայաստանէն Ծաղկազարդի գեղեցիկ մաղթանքի քարտ մը ստացայ, որ իսկապէս իւրայատուկ է, շատ բացառիկ է։ Վասն դուք ալ ձեզմէ շատեր նման բարեմաղթութիւններ ստացաք։ Բայց այն ինչ որ ըսի իւրայատուկ էր, որովհետեւ գեղեցիկ արմաւենիներու ճիւղերուն կողքին նաեւ կար փուշէ պսակ մը։ Բուսական աշխարհի երկու արտադրութիւնները՝ գեղեցկութիւն, ծաղիկ, արմաւենեայ ճիւղեր եւ նաեւ փուշեր։ Սիրելի հաւատացեալներ, մարդ արարածը ունի երկու երես, արտաքին եւ ներքին։ Արտաքին երեսով ամէնքս ալ կ'ուզենք ըլլալ, երեւիլ այն ինչ որ թերեւս ներքնապէս չենք, բայց կ'ուզենք մարդիկ կարծեն, որ մենք ազնիւ ենք, անկեղծ ենք, միշտ այսպէս կը քաջալերենք, բայց մեր ներքին կեանքի մէջը, մեր ներքին աշխարհի մէջը, մեր սրտերու մէջը կրնանք ամբողջութեամբ տարբեր ըլլալ, որ միայն ու միայն մենք եւ Աստուած կը տեսնենք։ Եւ ասիկա չափազանցութիւն չէ։ Գիտենք մեր կեանքի մէջ ինչպէս եղբայրներ իրարու հետ կը գժտուին, կը կռուին, թշնամի իրարու թշնամի կ'ըլլան, երբ որ ժառանգութեան հարց ելլէ։ Տարիներու այդ ծնողական նոյն կաթը խմած եղբայրներ կամ քոյրեր կամ ազգակիցներ կրնան մէկ օրէն միւսը յանկարծ իրարու թշնամի դառնալ, որովհետեւ հոն ուր սէր չկայ, հոն անպայման ատելութիւն եւ թշնամանք կ'ըլլայ։ Կրնանք ամէն ձեւով թուիլ անկեղծ, բայց կրնայ ըլլալ, որ երբ մեր այցելու հիւրը դռնէն դուրս ելլէ, արդէն կրնանք իր մասին բամբասել, եւ այլն, եւ այլն, ամէնքս ալ անցած ենք այս կեանքի փորձառութենէն։ Հետեւաբար, մենք ո՞ր մէկը կը նախընտրենք մեր կեանքի մէջը, ծաղիկները, թէ փուշ ըլլալ։ Ընտրութիւն մը, որ հաւանաբար նաեւ սուղ գին կ'արժէ, եւ սակայն, եթէ մենք պիտի ըլլանք հարազատ այն ինչ որ ենք, եւ այն ինչ որ կ'ուզենք ցոյց տալ աշխարհին, եւ նաեւ կ'ուզենք, որ Քրիստոս գայ մեր կեանքի մէջը, երբ որ գայ հոնտեղ, փշոտ պիտի գտնէ, եթէ ոչ, ծաղկազարդուած պիտի գտնէ առաքինութիւններով։ Աս, սիրելի հաւատացեալներ, թէ ինչու համար տօները միայն թուականներ չեն, տօները միայն անցեալի դրուագներ ոգեկոչել չեն, պարզապէս ընկերային հաւաքոյթներ չեն, այլ ընդհակառակը ինքնաքննութեան, ինքնամաքրութեան, ինքնանորոգման առիթներ են, որպէսզի մենք ըլլանք այն, ինչ որ մենք իսկապէս ենք եւ կ'ուզենք ըլլալ, եւ ոչ թէ ինչ որ կ'ուզենք ցոյց տալ աշխարհին։ Ահա թէ ինչու համար այսօր Ծաղկազարդի տօնը կը հրաւիրէ մեզ ամէնքս, որպէսզի իսկապէս, եթէ կ'ուզենք խաղաղութեան քաղաք Երուսաղէմի պէս ընդունիլ մեր մէջ, նաեւ ըլլանք խաղաղութեան իսկապէս սիրտ ունենալ։ Այնպէս ինչպէս Երուսաղէմ քաղաքը, որ կը նշանակէ խաղաղութեան քաղաք, եւ դժբախտաբար ոչ թէ խաղաղութեան, այլ խռովութեան քաղաք է, մեր սիրտերը եւս չըլլան խռովեալ, այլ իսկապէս խաղաղութեան սրտեր։ Beloved children of God, Christendom is celebrating today the triumphant and victorious entry of our Lord Jesus Christ into Jerusalem. Jerusalem, which since antiquity has been called the city of peace, but nevertheless, always and always, it has been and is unfortunately full of turmoils. And our Lord Jesus Christ, when he visited with a very unique, very simple, very special way, riding a donkey, those who escorted him, they were not those who usually by motorcycle they escort a king or president, but rather a simple human being. Nevertheless, he was also God. And therefore, all those who were walking, they started to confess and praise him, not only as a human being, but as the Son of David, which means they already seeing in him a king, because Son of David means already the heir of the king of Jerusalem, the son of David. Whether he was just the son of David as a king, but nevertheless, he was, he is, and he will be the King of all kings, because through his earthly life, he announced the kingdom of God, the kingdom of God which is full of love, not fear, trust, all kind of positive things, so that renew in our lives our image as the children of God. The way he was welcomed in Jerusalem, unfortunately, was not very positive, because the rulers, they were seeing in him a threat to their authority. But nevertheless, he continued his entrance, and that's how started the week of the greatest passion, entombment, and resurrection. My dear brothers and sisters, unfortunately, the world always promises peace to us through power. If you like to have peace, unfortunately, the authorities, they say you should be ready for war. It's a worldly understanding. But nevertheless, we as Christians, we believe there is another way, that is the rule of love. Because power means dominance through fear, threatening always those who trespass. But the rule of love is always and always understanding, kindness, forgiving. And that's how it builds not only physical, material buildings, but rather always and always by renewing our human nature and showers the divine grace. That's how the society already becomes a new creation in Him. And therefore, all of us, we are invited on this great feast as the children of light, as Saint Paul says, as the children of morning, again, as Saint Paul says, how we are going to welcome Jesus Christ in our lives. It's not only a mere date, occasion for social gathering and celebrating a historical event, not only Palm Sunday, as well as the Easter, Resurrection, and other feasts. All these feasts by the church are assigned to bring us to a point where just putting aside our hectic life, just to contemplate who we are, where we are heading eventually. We are sure that we'll grow up, we'll get education, we'll have our family, we'll have our children, grandchildren, if God forbids, if God forgives. But later we know that how there is an end, physical end to our existence. And here the church comes and tells us that it is not the end of our life book. Life book has introduction and the eternal part. And therefore, let us enjoy each and every second, hour, day of this introductory life, so that when the time comes, we'll enjoy the eternal part of the book. Whenever the part of this introductory life is closed and it's open to the eternal life, may God read on each page and on each line everything what is positive, what is good, so that we can inherit also His eternal goodness. That is the message of Palm Sunday. That's how we can accept and welcome Jesus Christ in our lives in a way that all of us will be His children in eternal life. May God bless all of us. Make us always keep us from all kinds of fears, doubts, animosity, and all negative things. And let us fill our hearts with, as in Armenian we say for Palm Sunday, Ծաղկազարդ, decorated with flowers. We can also decorate our hearts, not only with fading flowers, but with unfading flowers, the virtues, love, kindness, humility, and all those who really they live their life as true authentic Christians, they will indeed enjoy His presence and the fragrance of that life they will share with others. Թող Աստուած ամէնքս ալ միշտ իր ներկայութեամբը լեցնէ, որպէսզի մենք եւ շնչենք, եւ նաեւ կարենանք գեղեցիկ բուրումը մեր շրջապատին մէջը տարածել։ Թող որ հայ եկեղեցւոյ առհասարակ բոլոր զաւակները եւ մանաւանդ Սուրբ Ստեփանոս եկեղեցւոյ զաւակները այս գիտակցութեամբ մենք միշտ եկեղեցի յաճախենք, որպէսզի նորոգուելով Աստուծոյ շունչով, երբ որ աշխարհի կեանքի մէջը կը վերադառնանք, կարենանք ոչ թէ մենք փոխուիլ, այլ ընդհակառակը մենք փոխել մեր շրջապատը, որպէսզի Աստուծոյ թագաւորութիւնը տարածուի եւ մենք փառք տանք այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս Սուրբ Երրորդութեան։ Ամէն։ Եւ դու մեզ համարձակացուց փառք փառքով, բանալս բերանս մեր, երգել եւ ասել։ Արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք, յաւիտեանս ամէն։ Ալէլուիա, Հայր սուրբ, Աստուած ճշմարիտ։ Օրհնեալ Որդիդ սուրբ, Աստուած ճշմարիտ։ Օրհնեալ Հոգիդ սուրբ, Աստուած ճշմարիտ։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Պատուական մարմնոյ եւ յարենեդի արեան մերոյ Փրկչին Յիսուսի Քրիստոսի, ճաշակեցուք սրբութեամբ, որ իջեալ ի երկնից, բաշխի ի միջի մերում։ Սա է կեանք, յոյս, յարութիւն, քաւութիւն եւ թողութիւն մեղաց։ Սաղմոս ասացէք միառն Աստուծոյ մերում։ Սաղմոս ասացէք երկնաւոր թագաւորիս մերում անմահի, որ նստի կաց քերովբէանաց։ Ամէն։